I ni yn gweld yr ibanau a'r cardiau'n cael eu rhoi yn ymhencapwriaeth y stoc ifanc yma, yr adran B, lawr ymhenpella'r ca. Ochr deheuol y prif gylch. Tipyn y sioc falle fan hyn yn y blwch sylweddi achos y darogan oedd Waxwing Glamour yn eiddo I David Blair yn dyfais wedi cael y gilben gan bwriaeth. Ie, wir. Wedi gwir, mae'r ddoi gorau oedd na. Pob parch I Hywel, ond gweth o pawb, beth o'n I di ysgrifennu a dangos I ti? O, ti di ysgrifennu o mlaen I, mae'r sgrifen yn glir o mlaen I fan hyn, yn gynta Waxwing Glamour ac yn ail. Skelon Babi's image. Does dim ots da fi o gwbl, mae Skelon Babi's image fan hyn ebolus dwy flwydd I Kerry Wainwright. Mae yn ebolus arbennig iawn, a does dim ots da fi bod hon yn cael y bencampwriaeth. Beth sy'n bwysig yw mae'r ddoi gorau wedi dod mas o'r dewis pob parch Hywel. Ie, bydd Ceri'n bles iawn, mae'r rhaid gweud, a hon wedi magu Skelon Babi's image allan o Skelon Babi Doll. Pencampwr yr cyffylau ifanc. A Ceri yn ei arwenu wrth ei ffennu. A fel wedon ni, mae'n berniadu yma blwyddyn nesa, so bydd blwyddyn off gyda Ceri ar wyna blwyddyn nesa. Deith I aros yn ganol cilch a dim gerdded ar redeg gorfod. Ond fi'n cofio'r eiliad yma blwyddyn nesa yn glir. Ie, glir. Y ni'n gweld Miss Kerry Wainwright yn arwen Skelon Babi's image yn wen o glist I glist gan mae hi sydd wedi mynd ar bencampwriaeth yma. Pencampwriaeth y stoc ifanc, llon gyferchiadau gwresog iddi hi wrth I bodd ac dan dimlad y dweud y gwyd wrth bod hi yn arwen Skelon Babi's image yna o flaen y prif gylch yma hyn. Dim bod ni wedi gweld, mae wedi bod yn llefen. O ddar bod ni wedi cael y garden na. Mae'n llefen a drwbeth, Ceri, fach. O, di fi. O, bydd hi'n bles iawn. Llongafachiadau, Ceri.